Rein, eile tuli Abrokiga puhas sõit ja kolmas koht. Täna nüüd nii hästi ei läinud. Milline oli see põhiline vahe eilsel ja tänasel parkuuril? Eilne rada on selline, mida me hüppame iga kahe nädala tagant, ütleme nii. Aga tänane rada on see, mida me hüppame paar korda aastas. Ja see, sealt see vahe tuleb. Kuidas hobune tundus täna, et eile sa eilse kohta ütlesid, et oli vorm väga hea, kas on see säilinud? Täna oli hobuse vorm oli suurepärane. Esimene osa rajast tuli kui välja suurepäraselt, aga siis tegin ühe väikse vea ja selle tagajärjel oli kaks tõket ja lõpp läks veidi juba kagutamiseks. Milliste tunnetega lähed homsesse teise kvalifikatsiooni? Selles mõttes on kõik okei, et hobune kindlalt hüppas, et ega mingit lähen ikka nagu julgelt peale, loodan parimalt. Aga edu homseks! Aitäh!